Sini bidayok si tabogle Bangladesh si ngai thangse sini je neta tongnai sini neta tongnai nung social media o tabo nugui tongkhana sini borom ganang MLA Ranjit Tebar bosi tala Bangladeshi hunai si identity si le Bangladesh card si oro jaga lama roi khajagui tongsibo bono chung nugui tong bo Bangladeshi mana illegal immigrant na tui bo boma ge fight khaiwi tong chung kam khene nugui tong inke tabogla bosi omake Bangladeshi hunai identity rok ungjagui tongsibo inke nung oro jaga bo je o identity tongmani no nugui nung bono nung believe dekhai nung bo Bangladeshi hunai believe dekhai man inke believe sikhaiman bo Bangladeshi ya hunai si kam ke saiman tong ke tini hayo kisa masa kok sleep ngai bo ba ma kok safar rogo yang Tripura ro ma ro hi mana tini or state Tripura ro hi ba ro salai phar ro ma kok sleep ngai men bising ro le tamani sungla sugle walai lai tamani or sungla kok bang lai thai tani ngkene nung kam khene saiman nung o hani busa nai kam khene saiman nung khangke tangai le or jagawo ma ke jingkha bansok thaitong tak sung saron ji tongnai gole tabok le boni le khocho ma ikene bonna identity ro si nugui tong inke bor jagawo gole tamake feel khaibi tong bo saiman ang o hani busa hnai ne hani man bo kuno phane unjaya omo just taxi hnai ne bo bakri ke tong or kuno phane jole wani phaya bo tanil bo swba bo toma bo saiman ke bai khene nung angbu saiman nai o hani busa swba bo o jagawo saksago ma tongnai ke o jagawo nijeni kubui no siwi tong ke tani bui or jagawo ko aro man ro tani as jole thaing lai o mane no kam khe busi